Hnub no yog hnub tshiab, hnub no yog hnub huv. Sawv tsees los yuav nqis koj tus kheej. Nco ntsoov hais tias koj lub hom phiaj nyob rau qhov twg. Luag lwm leej lwm tus txawm yuav thuam, txawm yuav cem, txawm yuav tsis txhawb, nco qab ntsoov, koj tus kheej yog tus uas yuav los rub tau koj txhais npab mus cuag koj txoj kev npau suav, koj txoj kev ntshaw. Nco ntsoov hais tias tus neeg uas yuav rhuav tshem tau koj txoj kev npau suav ces yog koj tus kheej. Txhob cia luag txoj kev tsis txhawb, txhob cia luag txoj kev rhuav tshem koj los ua ib tug kab mob rau koj txoj kev npau suav. Txhob cia luag lo lus phem, txhob cia luag lo lus tsis txhawb los ua ib qho kua muag poob rau koj sab plhu. Nco ntsoov kawm koj tus kheej, hu koj me ntsuj, hu koj me plig, sawv rov qab los sawv ruaj ntseg. Ntseeg koj tus kheej, lwm leej lwm tus txawm yuav tsis pom koj lub hom phiaj los nco qab ntsoov hais tias koj yog ib tug neeg, koj muaj hwj chim, koj muaj lub laj lim tswv yim zoo, koj muaj lub koob lub npe, koj muaj txoj kev yuav taug. Koj yog ib tug uas yuav yeej txhua yam. Lub suab lub npe koj ntshaw, txoj kev zoo koj xav tau, txhua yam hauv koj lub neej nyob rau koj txoj kab txoj kev. Koj sab npab kev tes mus qawm ces koj yeej yuav tau xwb. Sawv tsees los, los tuav koj txoj me kev npau suav zoo, hlub plhws ntshis, nco ntsoov hais tias koj yog ib tug neeg muaj peev xwm. Txoj kev ywj pheej nyob rau koj txoj kab txoj kev lawm. Taug mus na, hnub no taug kiag mus.